Kama warada fil khabar, akantha bhârâng sè dâteng è dâlem hadis, anna syahida yu'maru bihi yaumal qiyamah ilan nar, fayaqulu, "Ya Rabbi, istashhadtu fi sabilik." Fayaqulu Allahu ta'ala, "Bal aradta an yuqala innaka syuja', wa qad qila dzalik, wa dzalika ajruk." Wa kadzalika yuqalu lil alim wal hajj wal qari. Akantha bhârâng sè dâteng, ponapa bhârâng neng è dâlem hadis, anna syahida, ponapa saongghuna orèng matè syahid, yu'maru bihi yaumal qiyamah, panèka èparènta bihi, ponapa kalabân syahid, yaumal qiyamah, neng è arè kiamat, ilan nar, dâ' ka apoy naraka, fayaqulu, maka ngoca' pasèra syahid, "Ya Rabbi, dhu Pangèran abdhina, istashhadtu fi sabilik." Matè syahid pasèra abdhina, "Ustushhidtu fi sabilik," è dâlem jhâlânna ajunan. Fayaqulu Allahu ta'ala, maka adhâbu pasèra Allah ta'ala, "Ustushhidtu fi sabilik," artèna qutiltu syahidan. "Ustushhidtu fi sabilik." Fayaqulu Allahu ta'ala, maka adhâbu pasèra Allah ta'ala, "Bal aradta an yuqala innaka syuja'." Bâli, akarep sapa bâ'ân, an yuqala, alèna kodhu èkoca'aghi, innaka, saongghuna bâ'ân, syuja'un, arèya bângal. Wa qad qila dzalik, bân ongghu èdhâbuwâghi dzalika ponapa ka'dhissa'. Wa dzalika ajruka, bân dhinèng ka'dhissa' arèya ghânjhârânna bâ'ân. Wa kadzalika yuqalu lil alim, bân akadhi ka'dhissa' èkoca'aghi dâ' ka orèng alim, wal hajji, bân orèng hajji, wal qari, bân orèng sè maca Al-Qur'an. Neng kènto bâdâ pan-saponapan masalah rè kan sè penting èterrangaghi. Kènto neng è dâlem hadis èterrangaghi dâri Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, paghi' neng è akhèrat, orèng-orèng sè matè syahid, orèng alim, dhikanin bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon maso' naraka. Maso' naraka bân. Orèng sè matè syahid, orèng alim panèka mator, "Abdhina matè syahid, ya Allah." "Bâ'na jiyâ matè syahid, bânnè matè syahid bâ'na. Bâ'na perrang sakèng terro èkoca'a bângal." Adâ' la, marè la, èkoca' ongghu bâ'na bângal. Jârèya ghânjhârânna bâ'na. Tadâ' neng è akhèrat, tadâ' la. Dhâddhi, maksodda èngghi panèka ikhlas. Dhâddhi, kaikhlasan panèka sanget, panèka sè sanget menentukan. Kaikhlasan è dâlemma amal panèka amal sakonè', tapè kalabân ikhlas, masyaallah. Panèka sè artèna nuktah, faidah neng kènto. Èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, orèng matè syahid, orèng alim, ila akhirih. Panèka sè èmaksod, hatta rèken amal-amal sè rajâ-rajâ. Orèng matè syahid, panèka kan ampon amal sè rajâ panèka. Orèng alim, panèka kan ampon amal sè rajâ panèka. Tapè lamon ta' ikhlas, maka tadâ' artèna, ghâgghâr sadhâjâna neng è pangoladhânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka paghi' neng è akhèrat, haba'an manthura, mangghi dhâddhi bun-arbun tadâ' sama sakalè. Dhâddhi, hatta rèkena amal-amal sè rajâ panèka matè syahid kan ampon, sèra sè ta' onèng dâ' ka ghânjhârânna orèng matè syahid. Sadhâjâna, hatta na'-kana' kènè' matè syahid, matè syahid, onèng dâ' ka ghânjhârânna. Hatta orèng alim, pasèra sè ta' onèng dâ' ka ghânjhârânna orèng alim, rèkan. Orèng alim sè ajhâlânnaghi èlmona, sè morok dâ' ka èlmona, sè ngajhârraghi, nyebbhârraghi èlmona, ila akhirih. Tapè panèka sadhâjâna sè ikhlas. Ikhlas karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ponapa nyamana, aperrang karana ngamrè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, li'i'la'i kalimatillah, kaangghuy, ponapa nyamana, kaangghuy anèngghiyâghi kalimatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka matè, panèka masyaallah, panèka tadâ' sè Ngono ngongkolin tèngghi pangkaddhâ. Dhâddhi rèkèna morok, panèka karna èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atabâna karna ponapa nyamana, asadaqah. Karna niat asadaqah rèka. Karna ilmu panèka jhughân kan èkaandi' rèkèna, ponapa, hatta rèkèna niat ngajhârin ilmuna panèka niat asadaqah. Sanajjhân rèkèna bânnè karna èpakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna rèkèna terro ghânjhârân rèkèna maksod rèkèna. Panèka jhughân ghi' tamaso' dâ' ka ikhlas. Sanajjhân neng è dârâjhât sè kapèng duwâ'. Panèka terro ghânjhârân, terro sowarghâ, tako' dâ' ka naraka, ila akhirih. Maka panèka jhughân ghi' tamaso' ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon ompamana amponan ngajhârin sakèng terro èkoca', "Wuh, alim, arowa terro kadudukan, terro kamoljâ'ân," ila akhirih. Maka panèka, "Wa qad qila lak," la marè èkoca'aghi jârèya bâ'ân. Neng è dhunnya, maka jârèya la andi' bâgiyânna bâ'ân. Dhâddhi, ikhlas panèka sangat-sangat ikhlas èngghi panèka niat sè partama. "Idza shahha qasdun la tadurru awaridu, fama sihhatul a'mal illa bi niyyati." Lamon sajjhâ sè partama adorong dâ' ka kalakowan ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka panèka mangkat sampèyan ampon, la tadur. "Idza shahha qasdun la tadurru awaridu." Lamon ompamana sampèyan rèkèna bâdâ neng dâlem atèna mangkadhâ ka masjid, engko' entara bhâjâng duha, bhâjâng duha rèya kan. Karna neng è masjid arèya lebbi bhâghus abhâjâng duha neng è masjid ètèmbhâng bân roma. Maka mangkat ka masjid. Dâpa' ka tengnga jhâlân, èghudhâ bân sètan. Wah, bâ'na dhâggi' jârèya neng è masjid, wah, katemmo bân orèng, wah, gaya, ila akhirih. Burung la, ta' osa mangkat ka masjid. Panèka, jhâ' burung, jhâ' terrossaghi ampon. Tatapèna perrangèn khawatir-khawatir panèka, sè penting engko' ghellâ' kan niat, niat tadi kan ikhlas, niat karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya kan awarid panèka. Bhârâng-bhârâng anyar dâteng. Dhâddhi, bhârâng-bhârâng anyar dâteng, jhâ' sampè' mabhâttal. Ca'èpon sè Al-Imam Al-Ghazali, panèka istidraj syayatin dengan syaitan. Sè partama panèka mon bisa langsung ta' èpangamal, lamon ta' bisa, maka panèka èpangamal, tatapèna èghudhâ neng è dâlem amalla sopajâ èniyatin-niyatin bhârâng-bhârâng sè ta' ikhlas. Lamon bisa rè kan langsung èpaambuwâ dâri amal panèka. Dhâddhi, khawatir-khawatir, karettek-karettek sè bâdâ è dâlem atè, karettek-karettek panèka sadhâjâna karettek-karettek sè bâdâ è dâlem atè panèka ta' lopot dâri karettek-karettek syaitoniyah atabâ karettek-karettek malakiyah, karettek-karettek malaèkat atabâ karettek-karettek syaitan. Lamon ampon ngajhâk dâ' ka kajhubâ'ân, maka panèka dâri sètan. Lamon ampon ngajhâk dâ' ka kabhâghusân, maka panèka dâri malaèkat. Ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali, "La akhira li hadzihil mujahadati illal maut." Dhâddhi, salama orèng panèka andi' erroh, salama orèng panèka odi', maka masthè panèka pagghun bâdâ parjuwangan. Sabâb sètan panèka ila akhirih. Dhâddhi, bahkan panèka bâdâ orèng atanya dâ' ka sala sèttong orèng wali. Atanya, èterrangaghi neng dâlem kitab Ihya panèka jhughân. Atanya, "Ayanamu syaitan?" Ponapa sètan panèka tèdung, ya? Pas kasokan, aghellâ' orèng wali panèka. "Oh, mon sètan tèdung, ko' istirahat nyaman. Apana rè kan mon bâdâ sètan tèdung? Ta' sè polana sètan panèka ta' tèdung ros-terrosan. Dhâddhi rè kèna terros ila akhirih. Panèka la yakhfa 'ala man lahu basirah, dâ' ka orèng sè andi' basirah, andi' panèngal atè, andi'. Dhâddhi, tor kadhâng sètan panèka ngajhâk kacobâ'ân, tapè fi ma'radil khair, nana è dâlem jhâlân kabhâghusân. Tapè hati-hati rè kan, panjhennengngan. Hati-hati jhâ' pas laju dâpa', ponapa rè kan, jhâ' pas laju dâpa' tunduk dâ' ka sètan. Èterrangaghi panèka è dâlem kètab Ihya, èbâca ri'-bâri'na panèka sè èbâca. Ca'èpon sè Imam Al-Ghazali, sètan jârèya tor kadhâng fi ma'radil khair, tor kadhâng rè kèna matao bhârâng sè bhâghus-bhâghus ghâllu. Tapè èsèrèt, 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 sèrèt, sèrèt, sèrèt ghân sakonè'. Maka sètan jârèya ngoca' dâ' ka orèng sè alèm. Abâsaghi, wa, ka bulâ-kabulâna Allah Ta'ala. Bânnya' orèng-orèng sè ta' tao abhâjâng, bânnya' orèng sè ta' tao ibadah, bânnya' orèng sè, sedangkan bâ'na andi' èlmo. Maka ajhâri orèng jârèya èlmo. Ajhâk dâ' ka jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'na ollè ghânjhârân sè rajâ ila akhirih. Panèka ca'èpon. Panèka ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali panèka èdhâbuwâghi. Ini dâlem kitab Ihya. Panèka awwal khatir dâri panèka, panèka dâri sètan. Dhâddhi panèka ampon ongghu, tasaddi ongghu. Ampon rè kèna molang ongghu, rè kèna molang. Ketika molang panèka, sambi èajhâri ghân sakonè' bân sètan. Èajhâri ghân sakonè'. Pas ngoca' polè sètan, "Pabhâghus bâ'na mon molang. Pabhâghus, karna jârèya sè bisa èkèdhing bân orèng. Lamon ompamana bâ'na dhâggi' ta' bhâghus sacara anona, bisa ta' èkèdhingngaghi bân orèng, bâ'na ta' manfaat. Èpabhâghus polè." Dhâddhi panèka, èsèrèt ghân sakonè', èsèrèt ghân sakonè', sampè' akhèrra panèka pas ngoca', "Lamon bâ'na bhâghus jârèya dhâggi' maka bisa ètarèma." Wah, sajân bânnya', sajân bânnya', sajân pas bhunga karna panèka kobul ètarèma bân orèng, maka panèka pas dibanggakan, maka panèka pas aobâ niyaddhâ dâ' ka thalabul manzilah indan nas, nyarè kadudukan neng è manossa, maka panèka pas èlang tojjhuwân sè partama. Maka panèka pas ta' ikhlas. Dhâddhi, jhâ' pon sè lakar sulit arè kèna. Sulit al-ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' è sèttong sa'at bâdâ orèng wali, walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walina Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka entar ka sabâ, entar ka sabâ. Orèng wali panèka alako ka sabâ, cangkul. Ponapa? Alandhu' entar ka sabâ. Teppa'na ka sabâ panèka, pas bâdâ kancana dâteng. Sret. Dâri dhisa sè jhâu. Dâteng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Torè noro' kaulâ samangkèn." "Ka'emma sampèyan?" "Kaulâ mangkèn ahajjâ." Panèka teppa' tangghâl 9, Yaum Arafah. Yaum Arafah, teppa' wukuf neng è Makkatal Mukarramah. Ahajjâ. Panèka sè ngoca' neng Indonesia rèken, masalan. Meddhem sampèyan, sret, dâpa' ka Mekka. Èkèbâ bân kaulâ hajji samangkèn. Marè hajji panèka molè polè. Panèka kalabân jhâlân karomah. Lebbi ceppet dâri pesawat. Torè, noro' kaulâ samangkèn. Kamma? Hajjâ dâ' ka Makkatal Mukarramah. Fa atraqa ra'sahu. Wah, nondhu' sèrana. Wah, monga' polè. Bhunten. Kaulâ ta' ahajjâ. Ampon sampèyan èyatorè kassa' hajji. Apa-napa? Ma' ta' kasokan. Kaulâ ghellâ' sè kalowar dâri roma panèka. Marè sobbhu ghellâ' kaulâ kalowar kalabân niyat sè ikhlas karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ noro' sampèyan ghi' bellum tanto niyat ikhlas. Dhâggi', pas, dhâggi' dâteng dâri panèka, wuh, engko' cara hajji ila akhirih panèka, subhanallah. Ta' kasokan, ngoten. Masya Allah. Jadi, para auliya, auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahqiq wa tadqiq, bân sè anyata'aghi, bân sè malembu' dâ' ka urusan ikhlas panèka. Urusan, masya Allah, rèken ètadqiq bân ètahqiq, ongghuwân sè nyata-nyata. Èterrangaghi dâri sala sèttong karomana Al-Imam As-Suyuti radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Suyuti panèka jhughân pernah ngajhâk santrèna ahajji dâ' ka Makkatal Mukarramah. Dâri Messer, dâri Messer, ngajhâk santrèna, "Ayo engko' satèya rè ahajjâ ka Makkatal Mukarramah." Bân noro' èngghi, meddhem, meddhem. Mella', mella' ètemmo bâdâ neng è Arafah. Lastarè awukuf, lastarè atawaf, lastarè adhâbu, "Meddhem, meddhem, mella', mella' ètemmo bâdâ neng Messer polè." Tapè adhâbu dâ' ka santrèna, "Uktum hadha sirra hatta amut." Ko' mon ta' sampèyan ko' matè, bâ'na jhâ' ta' ollè ngabâlâ masalah rèya. Samponna tinggal dengan Imam Suyuti, ngabâlâ santrèna bâ'na. Jadi panèka, urusan panèka rè kèna subhanallah la karam. Tapè panèka ta' èkabhunga sareng para auliya-auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ma'ruf Al-Karkhi panèka neng sèttong sa'at Sayyidina Ma'ruf Al-Karkhi apangghi sareng kancana. Pas è bâktona apangghi, neng è dâina panèka bâdâ bekkas loka. Neng è dâina bekkas loka. Wah, kancana panèka adhâbu dâ' ka Sayyidina Ma'ruf Al-Karkhi. Sayyidina Ma'ruf Al-Karkhi panèka orèng Baghdad, Irak, bâdâ neng Irak, bâdâ neng Baghdad. Panèka atanya, "Aponapa panjhennengngan mè', ano, mè' bâdâ lokana neng è dâina?" Wah, èmor-salèmorraghi bân Sayyidina Ma'ruf Al-Karkhi. Apa enjâ' ta'? Bâri' kan ghi' sobung panèka. Sobung bâri', ma' samangkèn, ma' bâdâ lokana. Enjâ' ta' arapa. Wah, atanya, "As'aluka billah, bhunten kaulâ nyo'ona, aponapa panjhennengngan mè'?" Oh, bâ'na tanya, katanya jârèya kalabân billah rè kan kalabân Allah Ta'ala. Jhâ' sakèng ta' karana jârèya engko' ta' ngabâlâ dâ' ka bâ'na jâ'. Engko' malem arèya teppa'an awirid, teppa'an adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' ma' pas cè' terrona ngènoma Zamzam. Dhâddhi engko' rè kan atè pas terro ngènoma Zamzam. Dhâddhi engko' mangkat ka Mekka malem arèya. Dhâddhi mangkat dâri Baghdad nèka. Dâpa' ka Somor Zamzam engko' tabâlâccar. Wah, robbhu engko' anu, ghâgghâr arèya. Dhâddhi panèka kadhâddhiyân panèka rèya neng Makkatal Mukarramah panèka. "Wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz." Sadhâjâna bhârâng-bhârâng karoma-karoma nèka mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz." Sayyidina Abu Yazid Al-Bistami ètanyaè, èyatorè bân orèng rè kan, bân orèng mator, "Fulan ka'dissa' ngabbher neng è attas bâng-abâng, fulan ka'dissa' ajhâlân neng è tasè', fulan ka'dissa'," ila akhirih. Karoma-karoma rè kan. Adhâbu kalabân sanget ènthèng. Mano' ngabbher neng è attas bâng-abâng. Jhuko' tasè' bâdâ neng dâlem tasè', bânnè karo bâdâ neng è attassa tasè', jân bâdâ neng dâlem tasè', jân. Dhâddhi maksodda kan, "Wa ma dzalika bi'ajib, bi'ajaba min hadza." Ta' ghetton. Mereka orèng-orèng sè ampon èparèngè pangkat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ èdâtengngè ikhwan, sala sèttong dâri ikhwan. Orèng tang bhâtang panèka. Orèng tang bhâtang. Dâteng dâ' ka bhâdhân kaulâ. Acarèta, èngghi sambi nangès, sambi rèkana, ca'èpon, eppa'na panèka ikhwan, ikhwana walidi, ikhwana aba rè kan. È bâkto panèka, èngghi bânnya' carèta-carèta sè pas nandhâ'aghi jâ' akhèrra maso' tarekat. Dâ' ka bhâdhân kaulâ sè ana'na panèka. Alhasil ana' panèka acarèta, abdhina lambâ' jân sareng eppa' ghi' bâkto ghi' kènè', gitu. Abdhina ghi' kènè' sareng eppa' toman èpanggil. Pas eppa' panèka ngoca' dâ' ka abdhina, orèng tang bhâtang panèka. Ngoca' dâ' ka abdhina, "Ayo, Na', bâ'na noro' engko'," jân. "Èngghi, Pa'." "Neggu' ka tang kalambhi, meddhem, jhâ' mella'. Èngghi mon engko' ngoca' mella', bâ'na mella'." Abdhina neggu' dâ' ka kalambhi, dâ' ka kalambhina eppa'. Neggu' neng sakejjhâ', mella', mella'. Pas mella' ca'èpon temmo bâdâ è asta. Astana walidi, astana aba. Dhâddhi panèka sakejjhâ' rè kan. Maksodda rè kèna hatta rè kan, hatta awamun nas, "Wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz." Èpangghi'in jhughân ca'èpon bân walidi. Èpangghi'in secara yaqadhatan, èngghi, yaqadhatan. Abdhina mella' è bâkto ka'dinto lo-tellowan. Abdhina, eppa' abdhina sareng syaikhona kèyaè. Dhâddhi, alhasil panèka urusan panèka rè kèna, "Wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz." Bânnè sesuatu bhârâng sè mohal. Lamon orèng ompamana ngoca'aghi, "Kaulâ apangghi sareng Kanjeng Nabi yaqadhatan," maka panèka kèngèng rè kèna ta' pa-ponapa. Bahkan bânnè Kanjeng Nabi, para auliya jhughân rè kèna bânnya' orèng-orèng sè nèngalè secara yaqadhatan. Tapè sè penting èngghi panèka al-ubudiyatu lillah zahiran wa batina, pangabulâ'ân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala zahiran wa batina. Qala, "Ammal ujbu wal kibru wal fakhru fahuwa ad-da'ul udhal." Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab, wa ilaihi marji'u.